Hindi niya abot yun comboin. Yung Ay, support na gago. baby. Nag-uusap tayo dito. Yung OBS ko, gago. Langit lang. Di ko pa na-set. Ayan, nandiyan na si Madam Hildo. Start recording. Hindi, yung record, di ko na-set. Pinalala ko. Mint please. Okay na. Pati pats pala. Please na. Tara. SP lat. Tabol na lang si Madam Hilda. Right back, sa taas. Angat sa taas. Baps kayo, boy. Baps kayo. Pipigay tayo ng chaos. Nasa labas ng chaos. Okay, baps kayo. CS Rebit, Nix. Tulungan mo muna yung FS. Apakar. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Dali. Galaw agad tayo, pre. MH tayo, boy. Macro. Takbo muna R3, boy, ha. Ikutan tayo ng Reapers, boy. Reapers sa loob. Macro ko muna. Okay, dito tayo mag-buffs, best. Okay. Dito lang muna. Asa si baby? Wala siya, naglag. DC. Okay, dito lang, macro lang. Sige, nasa mid pa, pre. Ilang, yaman muna sila. Dito lang muna. Dad! Yung SP pats mo pala. Wait lang, ha. Okay lang yan, Dad. Okay lang. Wag mo na i-drop. Abot to. Tara, macro, baba tayo. Ay, tara. Tara, ready, chain. Wala. Likod, chain up. Ready, 1 up. Tapos na, nag-S. Macro, umikot yung Nimrod, boy. Wait lang, kapak na Nimrod. Macro ka lang, ha. Macro ka lang muna, pre. Ayun, ang naghanap sa atin, no. Ayun, ready. Tara, ready, combo. Up. Ready. Atras, Dad. Akin, sa atin umarap. Sayang, kala ko isang party lang. Akin. Hindi na si Madam Hilda. Asa ka, baby? Sa nurse. Online na ba siya? Wala pa, pre. Apak tayong ano ba, L? Takbuhan mo na lang yung chaos. Huwag mo lang kay... Apak. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang, ha. Okay, light speed kayo, boy. Nasa L2 chaos yata. Dito lang. Tara, L2 tayo. Ito, chain up. Tara, Dad. Hanap muna tayo ng kalaban. Angat muna tayo. Kumindot yata ito, eh. Ito, ready, 1, up. Pag chaos, huwag mo na pilitin, ha. Tara. Awes. Sorry, akin yun. Dito lang. Hindi na ba si baby? Gago, asan ba yun? Offline ba? Hindi ko kasi friend dito. MH tayo, bes, ha? Tara, galaw. Online si baby, online. Macro. Dito lang. Tara, sundutin natin ito, bes, ha? Tara, macro. Ready, slow. Wag. Angatin kayo niyan, boy. Yan yung siniksi. Tara, macro, boy. Macro. Tago muna. Wait lang, ha. Macro ko, bes, ha? Maipit tayo. Macro ko. Likod computer, boy. Likod computer, Dad. Tawag sa L3. Ito, chain up. Wag. Habulin tayo niyan, boy. Si Madam Hilda. Sige, boy. Yan si Madam Hilda, bes. Dito lang. Okay, dito lang. Angat yung KS, eh. Tara, baba tayo pa, L. Iwan na yun, please. Pasok kayo, L, boy, kung nandiyan kayo. Pasok kayo, L. Ito, chain up. Ready, 1 up. Ay, hindi ata abot, Dad. Ready, slow mo muna. Ready. Okay, cripple ko. Ready, combo natin, ha. Combo, up. Gago, akin. Sige lang. Naka-assist Starbull ko, eh. Sa akin, sana. Tara, macro. Macro lang. Tara, baba tayo, boy. Baba tayo. Wala na, dalawa na. Asan na ba yung mga FS natin? Si baby, asan ba? Naka-online ba?
Naka-online. Naka-online sa akin. Now online. Yung isang baby yun. Oh, Mm. DC, wala siya, yung isang baby yun. Up MS mo, Madam Hilda? CD? Sige lang, okay lang. Kalma lang muna tayo. Apakar. Apakar, dali. 3, 2, 1. Ang ina mo, wala. Gago, namatay kami, bis. Sige, wait. Back with you. Clear to clear, dali. Sige, diyan ka lang, dada. Gago, hindi ako nakabibi. Pasok ka, Madam Hilda. Pasok kayo. Lumabas si Kitty. Huwag lumabas, Kitty. Okay, pasok na ako. Okay, MH tayo, bis, ha. MH tayo. Tara, Arto. Sige, takbo lang, boy. Takbo lang muna. Wala pa yung mga kalaro natin. Nasa labas pa, eh. Makro lang. Sige, dito tayo, Bob. Iangat mo dito, Madam. Ay, naiwan si Madam Milda. Tara, makro. Makro lang, Madam. Dito tayo. Wag ka dyan. Tara. Ito, yung Eleanor ready. Ito, ready combo. Up. Tara, dad. Kaya ito, ready. Chain. Ay, Putang ina mo. pa rin. Aray mo. Gago, nakliban tayo yata doon sa Eleanor. Malas. Ayoko dumikit talaga pagka ganun. Kalatan natin. Malas. Apakil. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, miss tayo, boy. Wala pala tayo. Isa lang pala epis natin. Tong ina, makro. Hirapan tayo, par. Makro. Dali, nasa taas lang kalaban natin, dad. Kaya ito. Tara, diretso na, dad. Ito, ready, chain. Up. Wag. Ang babagal na kasama natin, boy. Pinapatay niya ni Rad. Tara. Wag. Tara. Palag tayo. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, ubos to, bis. IC boy. Isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Nice one. Ubos sa atin yan, pre. Makro. Compress. Ganun kakapal, okay. Gagi. Ang party lang yun, eh. Palag tayo dun, eh. Ito lang, ah. MH tayo, bes. Distansya lang ako sa'yo, ah. Pero nakikita ko naman skill. Sige lang. Play safe ka lang, bes. Ako daday. Dito lang. Tayo hinahanap ng brawler na yun, boy. Makro. Inahabol nila yung Berador, eh. Makro. Okay, scouter nila yun, no. Tara, makro ko lang. Okay, makro lang. Baba tayo, dada. Baba tayo, Lisa. Ito, already slow. Up. Makro lang. Patay na EPS nila. Makro lang. Ito, chain up. Wag. Makro lang. Balik. Papail to tayo. Balik. Mitch. Wala kang mates. Ayun, oh, ready. Kalat, combo. Up. Ready. 1. Up. Sayang. Ready, chain. Wala. Sayang, bes. Di tayo nakapick. Alam nila kasi doon tayo manggagaling, eh. Galaw tayo kaagad. Asan na isang EPS natin? Wait. Nag-bug yung EPS. Paano nag-bug, baby? Paano nag-bug? Di ka na makapag-online? Apakar. CD lang, wait lang, ha. CD pa, ha. Wait lang. SP nga muna kayo, boy. SP nga muna. Hantay tayo, bes. Sige lang. Paano nag-bug? Puro mura. Tinatanong, puro mura. Apakar, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. MH kagad tayo, bes, ha. Tatakbo tayo, Arto, ha. Okay, pitik MH. Tara, takbo na muna tayo, Arto, bes. Okay, takbo muna, Arto. Okay, dito lang. Babs. Sitable tayo, ha. Ready. CS Rebit, boy. Tara, ready, combo. Up. Ready. Atras, dad, ha. Hindi, ako natutukan. Yun lang. Sa akin umarap lahat, eh. Sayang, malas. May nakasalubong tayo, bis.
Patay pa ako. Singka mo ako, Nix. Pases nga ako, Nix. Pases mo nga ako. Kunin mo 'to, kunin mo 'to. Tingnan mo. Combohin ko. Combohin ko, kunin ko. Kunin mo. Nice one. Atras na. Ay, gago. Atras muna, takbo muna, takbo muna. Wala kasi akong buffs dun. Kung nabili na ako. Wala. Alanganin tayo, ba, sa lepis natin. Apakar. Matakas nga ako para kayo tutukan. Apakar. Temis mo, madam. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang. Baba tayo laser, Baba tayo laser, boy. Baba na. Wag na kayo mag-buffs yan. Baba na. Yaman sila. Laser lang. Sige, takbo lang muna. Pa-easy. Ito, chain up. Atras. Makro ko. Arto. Salita kayo, pre. Pag kulang buffs nyo, para pag dumive kayo, boy, hindi naman tayo ano. Makro ba? Angat nga muna tayo, bes. Hanapin natin yung ano. Makro. Dito lang. LS kayo, boy. Mag-IC na lang isa. Mag-IC sa atin. Pagka salpok. Makro. IC DOD. Makro lang. Dito lang, bes. Dito lang. Wala pa, nasa labas. Dito lang, wait lang, boy. Dito lang. Kalma lang. Tara, baba tayo, boy, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Tapada, ready, combo. Up. Ready. Atras after combo. Atras. Pares nga kay Madam Hilda, bes. Okay, gago. Kuha mo yung lahat, dad. 4. Atras. Iba ni Rezo ni Nixie. Revive ka, madam. Low image. Kago. Ano na. Wait lang, dito kay Nixie. Tingin mo lang si mo? Dito lang. Wait lang. Teka si baby. Paanong bag? Tara. Wait. R tayo. Ay, hindi. Nasa R yung quest. Makro ka. Ilang daming death no STG, boy, 28 deaths. Nakikita ko eh. LS lang, bes. LS lang. Ilang. Emits tayo, Nix, ha. Pasok kayo, L, madam. Takbo kayo ni Bugok dito. Tara. Ready. Slow. Up. Atras. Makikliban tayo dyan. Wag na, yaman na sa kanila. Makro, baba tayo, boy. Baba. Baba lang. Takbo. Pwede pumalag dito, ha. Sa taas, ha. IC isa. Dito, ha. Ready, combo. Up. Ready. 1. IC isa. Up. Ano mo? Ako na lang mag-IC. Wait. Ako na lang. Wala nga pala. Sige, nga pala kasama natin. Wait lang, wala CDMH natin, bes, sa akin. Kailangan makancel yung first tira nila doon. Di na mag-sync lahat yun. Taichi lang yung nabitaw. Pakara. Ako na mag-IC. Sige lang, apak lang, ha. Apak lang. Maka-DOD mo. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7. Sige, dito lang. Sige, bap kayo. 3, 2, tara, R2 na. Balik, baba. Bakar ako, dad. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras, dad. Putong ina mo. Malas. Sige lang. Chill. Makukuha rin natin to. Pakara. Is this Winang? Who is this? Apak lang. Apak lang muna, pre. SP nga muna kayo, boy. SP mo na lahat. Okay, apakar. 3, 2, 1, pasok. Wala ka bang board, Nixie? Okay, dito lang.
Lang, tara takbo na Arto, mabibigay kayo niyan boy, takbo na Arto. Ako talaga biniigar. Bobo talaga 'to si Davey, oh. Bad dig. Tara boy. Makro lang. Tara baba tayo boy. Baba tayo. JJ? Ito, ready check. Gag. May mga rin yun. Kaya siya. So, ready. 1, up, ready. Slow, up, ready, combo, up, ready, chain, up, ready, icy boy, tagos, isa pa, ready, 1, up, tara dad, ready, combo, up, Ba't kaya, yan gag? ready, chain, up, okay, dito dad, okay, icy boy, isa pa, ready, combo, up, sa likod na, ina mo, nandun na yung ano boy, naaabot tayo, bis, naabot din Nakalima ako nila doon. yun, Maganda yung pwesto ko doon, di nila ako kita, gagi. kaya nga eh. Okay lang yan, Ngayon umiikot ka na tumalit na yun eh. Oo. Apakar. Para sa atin yun boy, umiikot na yun. Apakel. SP nga muna kayo boy, SP nga muna kayo. Mamamatay kayo dyan. SP muna lahat. Apakel. 3, 2, 1, tara pasok. Okay. Takbo boy. Takbo L2. Tangina, hindi naabot ng CPC mo. Atras. Atras, wala kay CS boy, wala kay CS. Tara macro boy, dito lang. Dito lang, CS ko kayo. Tara macro, chain up. Ready, 1. Wag dad, malilikuran tayo boy, maipit tayo. Dito lang, LS lang ah. Tara, ready, chain up. Ito. Diretso kayo. Ready, 1, up. Atras na after 1. Atras, Kitty. Ito, gago may nagreso sa pag-BBA sa atin. Sabi ako. Tara, patay natin chain. Akin na yan. Atras. Patay ka, boy. Ganda ng reso dun, boy. Sayang. SP na, Madam Hilda. SP na. Alat ah. Lapakil. Nahirapan tayo. Isang ano lang yung mabul sa atin. Umiikot sila to, likot din tayo siguro. Oo. Para Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Huwag tayo mag-stay kasi nawiwiban tayo. Mix. Tara, takbo L2, boy. Takbo L2. Sige, takbo nyo lang muna. Cancel speed ko, pricing nga dito. Okay. Okay, takbo lang. BA ako ah. Okay. Inabot yung mga EPS natin, pre. Habol kayo, bes. Habol kayo. Ito, ready, chain. Up. Ready. Dito lang, ready. Dito lang, Kitty. Ready, 1 up. Macro lang, ready, combo. Up. Ready. At dito lang, dad, chain up. Isa pa, ready, combo. Up, takbo mo na, dad. Wala. Andyan na yung brawler. Tragis na apat na napatay ko doon. Hirap. Ang hirap kasi wala pang command boy, may sarili kayong ano base. Dikit lang kayo sa macro, Kitty. Para tabi-tabi lang tayo lagi. Isa-isang skill lang. Konti lang tayo. Apakar boy. Apakar. 3, 2, 1, tara pasok. PMS mo bes ha, papa-laser tayo. Light speed lang, laser tayo. Baba. Light speed lang, baba. Baba. Cancel. Ready, chain. Takbo lang, dad. Takbo mo lang. Give up tayo dito. Dito lang. Para makro. Pasi-S nga kami, bes. Iwasan na lang yung yung umiikot. Di, bes, aabutan tayo, boy. Kung matagal natin linisin yung Berador. Naabutan tayo. Dito lang. Dito lang muna. Pa-easy daw. Wait lang. Para makro ikot tayo, bes.
Baba tayo, bis, Ikot-ikot lang tayo. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Op, balik, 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 Bless balik, balik, natin na. balik. Gitan natin Balik, yan. balik, balik. Gago, namatay si Madam Hilda, bis. Wag dyan, reverse. Gago. Tara, palag natin to, boy. Ready, come. Putang ina mo. Wala. Hirap, reverse tsaka. Hirap, boy. Ang Natawa na lang ako sa... ang hirap, boy. Wait lang, wait lang. Idilim Hirap na yung lang starte. ipasok. Idilim na lang ipasok. Ano na lang. Kill time na lang tayo. Patay sa akin. Bar natin dito. Nadrapan ka ng item, eh, dito lang. Hindi naman nadadrapan dito, baby, sa ano, sa hero. Up. Wait lang, pre. Wait lang, pre. Hinga muna tayo. Wait lang. Hindi lang. Lang. Apakar, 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 apakar. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, MS nyo, habulin tayo yan. Baba tayo, laser, baba, laser, baba, laser, baba, laser. Okay, takbo na muna, boy. Macro, pamid tayo, dad. Pamid. Angat mid. Ito, chain up. Multo. Dito lang. Dulo lang. Ready, one. Ito, patay mo yung ano, patay mo. Jer, Dito lang. Ano? Jer, mid-gaming tayo tapos pag susugod, exit tayo no? Pwede dito, bes. Macro lang. Makalaban Macro yan lang. Yung deck ka, andun ha. Ayun, yung deck ka, ready. Ready lang, nakita ko yung deck ka. Wala, reported. Ito, chain. Ito, ready, one. Mitch. Wala. Dito na tayo, sundot-sundot na lang. Dito, macro ka. Okay, dito lang. Sundot Ay, na lang gago pa natin. ba? Iwasok. Ito, ang Jedel muna, pre, oh. Ready. Combo. Up. Gago. Labas na. Maipit tayo dyan, bay. Okay. Sige lang. Up, MHC sana. Apakel. Pakel, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Dito lang muna. Buff lang kayo, Buff lang kayo. Tatagos tayo sa baba. Wait lang. Macro ka. Ito, ready. Macro, dad. Tara, ready. Combo. Up. Ready. Atras, dad. Atras. Nice combo yun. Takbo. Nice combo. Takbo tayo. Okay na yun. Ganun lang, boy. Nga lang. Hindi nakakatagos yung EPS natin. Pasok ka, Madam Hilda. Habol ka dito sa taas, bes. Likod. Tara ko, dad, combo. Up. Ready. 1. Up. Double kill. Hindi ko bis. Bitaw. Busing ko pa to. Silang naka-double kill. Nakaabang din yung hinahabol ng gago. Ng chaos. Binabantayan lang nila, pre. Hindi nila kagad pinapatay. Apakar. Hindi nakakatagos yung mga EPS natin, eh. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, 8. Okay, Babs kayo, bes. Tara, angat. Wag. Sa bakro ko lang. Tara, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Arto na. Tagos na, bypass na. Bypass na, macro, par 3. Macro lang, R3 lang. Babs tayo dito, bes. Pa-easy ako ng iba. Meron na. Okay na. Remis tayo, bes. Remis tayo. Ikot yan ha. Ilang. Tara, macro. Emis muna tayo, bes. Compress. Kitty. Saan ka ba pupunta? Macro, emis mo. Tara. Ito, ready. Combo. Tara, combo. Up. Hindi na ako tatalon, na. Nice ka. 1:1 ako, tabla. 0 MMR. Okay lang. Ilan kills ka na? 33-11. Gago. 11. Tabla pa lang. Okay lang. Binayaran lang yung... Wala, eh. May naghanap. Hirap tayo. Macro. Okay lang yan. Bawi tayo sa RBB. Ito, yung Pacific, chain. Chain. Up. Dada. Sa'yo na yan. Macro. Ikot tayo, bes. Huwag kayo malikot.
Huwag niyo predict kung saan ako magpapapunta, bes. Nasa likod ng kalaban, boy. Okay, laban tayo dito. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Yun, Ready. sabi Chain. ko. Up. Okay, atras na. Atras na pa. Ready, combo. Up. Ano lang. Ikaw? Ito pa. Tara, macro. Tangina nyo ba? Ano yung sinasabi ko? IC muna. Wala talaga. Hindi makakabitaw yan, gago. Gagawang puta. Okay lang. Kahit sa'yo mapunta. Wag lang ako. Macro. Oh, target lock ka niyan, bes. Target lock ka niyan. Kaya nga. Ikaw muna. Macro. Kaya silin mo tayo chi nila. Dito lang. Remit tayo, bes. Hindi tayo pwede uminto kasi, bes. Mabibiban tayo eh. Mamatay kayo, boy. Ingat ulit. Tara, baba. Op, andyan na. Huwag Ginanap yatakin, boy. tayo, gago. Macro. Sige, hanapin tayo niyan, boy. Pwede naman natin palagan eh. Sige. Okay, ready. Okay, macro. Bumalik ko. Macro ka lang, boy. Macro. Ito, ready. Slow up. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Sayang. Akin. Ba't pala, combo na lang. Di talaga yun. Wag mo Mali. salpukin. Ayan mo sila. Yung pasagod siya, gear tapos pabak tayo. Yun, maganda yun. Sige. Apak mid. 3. Hindi na balik tayo. Tara, pasok mid. 8. Ito, pwede ito. Exit sa labas ito. Okay, dito lang ha. Okay. 3, 2, Combo. ready, combo. Up. Atras na. Labas pag may after combo. Labas na. Hindi na kayo. So. Okay, dito lang. Isa pa. Ready. Tara, dad. Lumabas ka na? Oo. Gago, konti lang pala to. Tara, Kitty. Ready, combo. Kitty, combo. Up. Yan na din ha. Atras. STG oh. Okay, STG boy. Sayang. Dito lang. Labas na, Kitty. Apakel. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Nandito na pala si baby. Tara. Emit. Takbo tayo. Ito, ready, chain. Up. Wag na, dad. Reported tayo. Balik tayo. L1. L1. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala, dad. Patay kami. Lalabas ako. Hindi. Kaya makalabas. Pasok kayo, pasok. Hindi. Akit akong 3. Hindi, tigurado. Saan ka? Pasok niya. Tara, pakel. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, sunduin na kagad natin yun, bis. Okay, baba tayo pa laser. MH ka agad isa, bis. Wala. Walang mag-MH. Wala, gago. Ay. Patay, iwan tayo, boy. Wala. Wait lang. Hinga ulit, boy. Labas mo na kayo, bis. Hindi nagkakaintindihan sa MH, bis. Wait lang. Sino up MH? CD pares, boy. Wait lang. Wait lang. Up the MH si baby, boy. Apakar. 3, 2, 1, pasok. Okay, pitik mo MH. Arto tayo, ha. Arto tayo. Arto lang. Wala tayong buffs. Paising nga ulit doon, boy. Ito, ready combo up. Ba't ganun? Pasugod sila eh. Matik yun, bis. Nandyan yan. Nandyan lang yan sa taas, boy. Kasi, ewan ko, ba't? Apak mid, boy. Mid-gearing tayo. Tara, 3 ito. Tara, pasok. Giliran mo, Jer. Giliran mo. 8. Sige lang. 6. Dito kasi may exit tayo eh. 5. 4. 3. 2. Patay mo yung grind, oh. Wow. Patayin nyo. Akin. Wait lang. Mga katay, boy. Makaro ka. Huwag kayong magpakita dyan, bis. Magpakita, boy. Makaro, ayun, already combo up.
Ready, 1. Labas. Labas na dad, labas na, patay na yung deck. Ako. Labas na, patay yung deck. Patay yung deck, patay yung deck. Ay, nakaisa rin Sige. ako. Ganun lang. Ayaw mo mag-ikot-ikot yung mga asawa. Isa Apak na. mid. 10 minutes wala dun. Apak mid. 3, 2, pasok. Wait. Labas na, labas. Labas nyo na, pre. Labas nyo na. Wait lang ba yun? Hindi ko magana yung ano ko. Apak mid. Sige, isa pa. 3, 2, 1, pasok. Okay, 8, 7. Sige, konti lang yan. 6, 5, 4, 3, 2, ready. Chain. Up. Ito is kayo, patay mo dito. AA ko lang. Okay, patay mo yan ha. Okay, patay mo yan boy. Patay mo. Yun lang, okay lang. Si Peligrand sa akin din yan. Okay, dito lang, dito dad. Dikit ka dad. May masusundo tayo dito. Dikit ka Wait dad. lang. Tawal lang yan. Dali. Dikit ka. Ready, chain. Up. Balik ka, after chain ha. Hindi nag-sync please. Makro lang. 8, 7, Okay, yamo yan. 5. Yung Arisa, already 1. Up. Yung Arisa. Nice one. Isa pa, ready, chain. Nasa Susan. Okay, dito tayo. Ito yung Lando ah. Dada, tingin, ready, chain. Up. Wala. Ready, combo. Ay, Wag na, malalim na, hindi nagkakaintindihan, pre. Ito lang, oh. Dito nga, makro ka nga, lubog. Tara, pwede na yata, ready, combo. Up. Labas after combo, dada. Labas after combo. Oo. Labas na. Apak mid. Apat ako dun, walang gets. Apak mid. 3 to pasok. Pasok. Oh, labas ulit, boy. Labas ulit. Labas. Mainig kayo, boy. Ganun lang. Mainig kayo, pre. Apak mid. Apakar. Dito lang tayo, 3. Wag. Tara, pasok. Masok na kayo eh. 8, 7, 6, 5, 4. Arto. Pasilis. Arto, ready, combo. Up. Tara, dad. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Takbo ka na, dad. Gago, nakatayo ka lang. Naglag ka? Tumalon, tapos multo yata tutukan ko dun. Kumumbo ako, gagi. Sayang. Wait lang, pre. Ito ko sa Wait lang. Labas muna kayo, boy. Jer, sa entrance Ano dyan, giliran lang natin, tapos kumbo-kumbo yung malapit. Pagka hindi na kaya, ilabas natin sa portal. Sige. Yun? Kaya Bawal yun. sana natin makarami doon ba? Hindi ko compress na kasi sa ano? Sa gitna yung ano, boy. Yung nandun na yung naghahanap na brawler. Niligaw lang natin muna. Apak mid. Tara, 3, 2, 1, tara pasok. Abol ka na lang, baby. Dito lang naman kami sa mid. 8, 7. Sige, lalabas tayo ba ya? Pag hindi tumakbo, tara, makro, ready, 1. Up. Ito dad, ready, combo. Up. Yung ano ba dad, yung CAD. Ito. Hindi, nakapatay ko. Yung CAD sa likod, Yung CAD sa likod. Sige, baka makakombo ka, boy. Sige, yamo lang yan. Yamo umalis sa portal, boy. Kumuhin natin, dawin, no? Mamaya, lalabas sa portal yan, boy. Ayan, combo. Up. Ina mo, sayang. Okay, Sige. Dito lang. Labas tayo, boy. Palabas. Yun lang. Labas. Kitty, naabot pa kayo mamatay dong, Kitty? Ang hirap ba ng instruction, boy? Para kayong robot dun, ah. Patok mid, boy. 3, 2, pasok. Dali ba? Tenga nyo, boy? 3, 2, 1. Makro. Ready. Sige, yamo lang. Tara, sunod tayo, dad. Wait lang, yung tatawid lang, dad. Wait lang. Go. Tatawid. Wag. Yung tatawid lang. Kalma lang. Sige lang. Gat wala pumapasok dito sa mid base. 8, Mangreso kayo, bes, kung after PK, para mapatay tayo. 5, 4. Tingin ka, 2. Sige. Pwede na? Ready? Combo. Okay, combo. Up.
Sige, hiya mo lang. Oo, yung Arisa chain up. Tonto no, hitabol no. Mamaya, sige patay mo lang. Hindi naman nagpapats yung mga yan eh. Harap. Ito Sige. maganda. Sige, kahit mabihi tayo dito, okay lang yan. Hindi naman tayo nakaklas sa marami. Ito lang, yung lemonade tingin dada, ready chain. Chain, up. Okay. Hold down yun sa akin. Kabitaw ko lang. Kasi ka. Okay, wait lang, bes. Okay, pitik nyo lang, bes. Pitik nyo lang, pitik nyo lang. Safe tayo, dito naiikutan. Oh. Hindi tayo maagalaw sa taas eh. Di talaga. Hirapan tayo. Kulang tayo sa hitter. Yeah. Kung nandun yung chan boy, yung setter maganda eh. Ang taas ng eba eh. Okay, mang reso kayo dyan boy. Mang reso kayo dyan para may mapatay. Okay lang. Okay, patay mo lang dad. Ito yung Arisa paki-BA best. Paki-BA muna boy. Tara, ready, chain. Up. Nice one. Oh. Up na PK ha, pumasok kayo sa. Okay, labas. Apak bit tayo boy. Oh, naligaw sila boy. Apakar tayo base. Apakar. Dali, 3, 2, 1, tara pasok kar. Okay. Okay, MH agad ha. Arto muna tayo pre. Arto muna. Sige, ikot muna tayo base. Ikot muna tayo, babalik tayo sa mid ha. Dito lang. Easy nyo lahat boy. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Laser tayo dad. Pamid tayo ulit. Laser tayo. Sige, classing dyan sa aro. Tara, angat tayo sa mid dad ha. Angat mid. Ito muna, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras na dada, pamid ha. Atras na pamid boy. Ready. Atras, makro. Angat kayo dito boy. Makakangat ka dad. Nabol ka. Target lock gar. Binaypas ka. Bumilit. Sige lang. Okay lang. Target lock talaga sa akin gar. Sige lang. Pasok kayo mid best. Pasok kayo mid. Pasok kayo mid. Target lock talaga yan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, tara dad. Ready, 1, up, ready, chain, up, di sabay-sabay mga walang iya. IC boy, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up. Ang ina nyo. May backup kami dyan boy. Labas tayo, combo muna dad. Buti ko isa. Labas na. Okay na yun. Okay. Wait lang boy. Apak mid. Wait lang bes. Bilang. Kalma lang. Apak mid. Apak lang ha. Apak lang muna. Wait lang ha. Apak lang. Daming disgusting. Dami nga eh. Okay lang. Kalma lang. Tara 3, 2, tara pasok. Pasok. Lalabas tayo. Portal gapang na boy. Wag na kailangan mag-buff dyan. Ito lang. Tara 3, tara labas. Okay, dedeli lang natin sila. Kung ayaw nila gumalaw. Apak mid ulit. Dali, 3, 2, tara pasok mid. Dito lang. 8, 7, 6, Hindi ko. 2, ready, combo. Wait lang, 3, 2, 1, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Mawas na ako. Ready, chain. Up. Okay, lumabas ka na. Sa akin mo. Alam mo ba yung hindi pa nakakait, pero sa akin yung 5. Gagawa tayo lang tinatao boy. Lumabas din sila boy. Baliw. Lumabas din sila boy. Okay, apak mid. 3, 2, 1, tara pasok mid. 8, 7, 6. Sige, sisirabit lang boy. 5, 4, 3, 2, 1, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, labas mo na dun. Kapatid ko isa. 6, sayang. Okay, yaman lang sila dyan. Pakalit tayo boy. Nakapatay ko isa dun. Safe ako. Apak lang ulit. Apak lang ulit. Tara, 3, 2, 1, tara pasok. Perapan nyo kami ha. 7, 6,
5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1, Ay! Wala up, akong sabi ko na nga ba. ready, chain, up, sige. Ay, namatay ka? Tama yung duda ko doon. Sa akin talaga nag-taichi. Sa'yo tutok nun, sa'yo tutok talaga niyan, bis. Kaya Di ko makapagtago ka. pipilitin ha. Ilalabas ko ha. Kahit di na ako Sige, makasabay sige, sa. sige. Sige. Nasa isip ko na yun. Sabi ko baka na siguro ano ko. Guni-guni ko lang. Kailan? Apak mid. Apak mid. 3, 2, atara pasok. Okay, 8. Portal Okay. side tayo dad ko combo 7, Oo. 6. Portal tayo. 3, 2, ready, combo. Up, ready. Labas pag combo dad. Labas na. Gago wala pala tayo city? Akin. Hindi ako napag-drop. Puta. Sige lang. Sige lang. Isa pang ganun. Apak mid. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7. 7. Sige, dito lang. Labas kayo. Lalabas tayo. Lalabas tayo. 3, Okay, mat. 2, labas. Labas na. Labas na. Hinintay ko lang yung scouter nila, boy. Apak tayo, bes. Apak tayo. Dali. May MX tayo, bes. Mamakro ako meron. Tara, 3, 2, 1, pasok. Okay, tara, galaw muna tayo, boy. Okay, galaw muna tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Galaw. Paunahin natin si Bugok, boy, para ano siya, bes. Maka-cancel din siya. Dito lang. Tornado mo, Gok. Gok, tornado mo sila, Gok ha. Tara, makro. Galaw Unahan agad, mo Bok. kung taichi nila, Gok. Kahit hindi kompleto buffs mo, boy, basta't yung EVA, kompleto yung buffs mo sa EVA. Tara, makro. Tara, nakagalaw tayo ito, chain. Chain up. Reso nyo, bes, oh. Reso ito, dad, oh. Patay din. Pero dedo. Dito lang. Dito lang. Tara, makro. Di ba naligaw na sila, boy? Di na tayo mahanap. Tara, laser. Tara, makro. Okay, makro lang. Ito, chain. Chain up. Atras after chain, Atras, dad. Atras. Ikot. Naiiwan si baby. Mag-emis ka, baby, pag naiiwan ka para makahabol ka sa amin. Mag-emis ka sa sarili mo. Okay lang yan. Dalawa naman na epis, eh. Okay, galaw muna tayo, boy. Okay. Naghahanap na yung mga yun, boy. Makro. Okay, makro. Dito. Ito, patay mo, dad, oh. Test, sabay atras, Sabay atras, dad, Okay, patay mo lang. Sabay atras, makro. Tayo pwede kasi mag-stay ng matagal, base. May nag-iikot. Nag-iikot sila. Kaya din nila. Arto. Dito lang. Dito lang. Ito lang, Wait lang, Tara, makro ka, boy. Ikot muna tayo. R3. Pa L3 tayo, tagas tayo L3, Gago, naghahanap na mga yun. Naghahanap yan, base. May makakasundot-sundot tayo dito. Daming dits nung ito, chain up. Makro. Ito, ready, combo. Up. Tara, dad, atras after combo, Atras. Sige, sagad. Gago, inaabot ka na naman. Nakalibang kay Kitty, bis. Kaya. Nakalibang kay Kitty. Ayun, oh. Singka mo combo ko, Gok. Wala, patay tayo. Hapak tayo mid. Kitty, pag mabagal ka bumalik, wag ka na sumabay sa harap para hindi mahirapan. Hapak mid. 3, 2, atara, pasok. 8, Ito yun. 7, May tumatayo. 5, 4, 3, 2, ready, chain up. Let's. Ready, combo. Up. Hindi na ako babagsak, Wala din. Yep. Ready, one up. Wala, ngayon na yung kalaban natin, Tara, angat, ready, combo. Up. Ready, 1, up. Hindi kaya, boy. Dalawa lang kasi tayo, Gar. Dalawa lang tayo, bis. Wala, lalabas na lang natin, boy. Takbuhan na lang natin yun. Kailangan naman maging duwag minsan, eh. Lang yan.
Ay dala. Okay lang yan. Apak mid, 3, 2, 1, tara pasok. 8, Bawi kay RB. 7. Sige, dad, tara, dad. Portal tayo. 6, 5, 4, 3, 2, ready. Combo. Up. Atras, labas. Pag-combo, dad. Nice one. Isa lang napatay Sa, ko. lang, Kalap. gago sa akin. Sa akin napunta. Ilan sa'yo? 3. Isa lang Tara, sa akin. isa pa. Sige, antayin Gabi, na ganun. natin ng ano. Isa lang, wait lang. Tara, 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6, Sa 5, akin yan. 4, 3, 2, ready. Combo. Up. Patay. Labas dad. Okay na yun. Pitas-pitasin natin. Napatay ko si Pitasin Mugi. natin. Okay, pitas-pitasin natin. Gagi. Hindihan. Tara, apak mid. Tara, 3, 2, 1, tara pasok. Nasa loob na epis natin. 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tatak. Atras 2, ready. Combo. Up. Wala, walang image. Hindi ako. Okay, Patay. patay din ako. Namatay ka? Lumabas ka? Bawas ako. Patay yun, di ba? Namatay ka, hindi. Hindi ako namatay. Nakapatay ako dun. Kaya apak mid ulit, bes. Hindi ko pinilit kasi sa akin eh. Oo. Wag ano boy. Sabay Alam kayo mo sa amin, ginagawa ko, wag kayo mauna. pagka-hitable na ako, kumakalas ako. Tapos Oo. natutulala si Mugi. Tara, Tapos ako, 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 7, 6, 5. 5. Kasi repeat bes. 2, 3, 2, ready. Combo. Up. Patay. Ready Hello, na. patay ako, gago. Oh, ready, chain up. Kapakiti. Ready, combo. Up. Gumalaw kasi. Okay, sige. Labas ulit. Labas. Sa'yo lang nakadikit boy. Labas. Okay, wait lang. Labas muna lahat boy. Reset tayo. Labas muna lahat. Sige lang. Labas. Tara, 3, 2, 1, tara pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, chain. Up. Sa arms muna. Ready, combo. Up. Tara dad. Ready. 1. Up. Patay ka dad. Lumabas ka. Hindi, lumabas. Nakapatay ako doon. Sige, nakapatay ako doon. Bawas ako. Nakapatay ako doon, boy. Wait lang wala mo na papasok. Apak lang muna mid. Apak L. Apak R. Dali. Baby, sabay ka na, baby. Dali. Wait lang, tagal ng isang epis natin. Huwag kayong umanlibis. Paglabas, labas. Apak mid. Apak R. Ang hirap dumiskarte, oh. Apak R. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Ang hirap dumiskarte, be. Sabay tayo. Tara, sige, sis-rebit lang. Tara, arto tayo. Muna. Arto muna tayo. Nadidelay si baby. Kung tatlo lang Tara. tayo ni mga kaya talaga yun. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Takbo muna, dad. Delay. Wala, kulang tayo. Kung tatlo tayo ni Maki, kaya. Tignan mo, laging pwesto ni Kitty, lagi nasa likod eh. Bagal eh. Sa akin talaga nakatutok. Gago. SP mo. Hindi, Apak mid. nag-combo pa ako. Wala akong napatay. Kaya. Apak mid. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Makro. 3, 2, ready, combo. Up. Labas, dad. Labas. Labas din kayo, bes. Daddy easy ako, pre. Sige, din na kayo. Gago, di pala ako naka-record, par. Sige lang. Malas. Wala nang makakagawa ng top 3. Oo. Tangina isa ka. Ano na-drop na sa campus? Ano na-drop sa'yo? Na-dropan ko? Sa campus? Sino? Si baby daw. Campus yung tambayan? Ewan ko, na-dropan daw siya sa campus eh. Wala naman na-drop sa campus ah.
Nang-drop dun eh. Wait lang, online lang ako. Antay sa manpower. Kaya Walang yan eh. ay pala ganyan. Hindi, naka-combo naman ako. Wala akong kasink. Ito ba kamatch nyo? Ito gusto nyo? Mga burats? 7, 6, Labas ako basta. 4. Nasa ka. Sino PL? Nga kay ano, Phoenix. Papasa ko muna. Next, papasa ko PL next. Wala pa, di pa pinasa. Ano lang, repeat eh. May repeat tayo. Alis. Repeat tayo. Ayun, pinasa na kay baby. Eh, tara, sali mo kami, baby. Sali mo kami. Sige, quit ka na dyan. Sali mo kami. Sali. Tara. Party, baby. Yes, Ay, quest. wait lang. Asan ka? Ikaw hindi sinali. Wait lang. Ako na sa akin na yung PL. Tara. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5. Okay, wag yung silipin, bes. Wag yung silipin para di tayo makita. Kaya mo na sila maghanap. Tara, sunod nila. Ito, ready chain. Tara, dito lang. Patawirin nyo, boy. Wag yung silipin, ha. Huwag kayo sumilip. Patawirin nyo. Tara, 3 ito. Tara, sunod natin. Ready, 1. Wag. Maipit kayo nasa kanan. Itong kado. Tara, ready. Combo. Up. Gago. Dito lang. Dito lang. Dito lang, ha. Dito lang. Ayun, ready, 1. Up. Wag. Scouted na tayo. Ready, chain. Up. Yung Arisa, base. Ready. Tangina mo, makakatawid ka ba, boy? Bawal yan, boy. Up. Atras. Lalapit lang, ha. Ready. 1. Up. Ready. Alawas na, dad. Okay na. Nakuha na natin yun. Napatay ko yun. Okay, dito lang. Apak lang muna mid, boy. Yung shoes na laglag, baby. Apak mid. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Angela. 3, 2, ready. Combo. Up. Okay. Ito, hello, chain. Okay, dito lang. Ayun, patay mo yun, dad. Pabiyay ako niyan, bis. Nakaday na. Ready. 1, up. Nasa number 3 pa na. Tayo na, gago. Okay. Ay, gago. Sige lang. Nagpapay-memory. Ito, ready, combo. Ang ino mo, yung JL. Ulit. Okay, dito lang. Ngayon, Grizzly, wait lang, Grizzly, ready, combo. Ready lang. Ready lang. Portal. Apak lang. Wala lalabas, Ready lang. Tignan ko lang kung buo to. Buo. Labas. Buo yan. Labas. Labas niya. Wait lang. Agrendo. Apak ng mid. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6. Yan, ah. Portal side tayo ko pwesto, boy, 3, 2, ready, combo. Up. 1 hit. Ano ka? Nakabutan pa ako. Double kill. Patay pa ako, gago. Lugi. Ay, negosyo.
Lugi, talo isa boy. Hirap, di tayo kompleto eh. Kaya natin palagan tatlong lamaki yan eh. Kaya, oo. Ako magsasacrifice, di makatira sa akin, gago. Apak mid. 3, 2, tara pasok. Okay, ayun o. 7, 6, Sa entrance, oh. 3, 2, ready, combo. Up. Labas na after combo. Labas. Ano, naabot pa ako nun? Naabot ka? Hindi. Wala, hindi. Uy, patay ko si Mugi. Apak mid. Okay, bilang natin to ah. Tara, 3, 2, tangina ni Kitty, pumasok agad. Lala mo. 7. 4, 3, 2, tara, dad, ready, combo. Up. Ito isa. Tesi Wala, Soul. dapat nakuha mo. Oo. Lala mo, Kitty, makinig ka muna, bis. Paki. Kaya Simulang sabi ko. sinasakal nga tayo eh. Makinig ka muna, bis. Sabay-sabay tayo. Apak tayo mid. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Bilang natin to ah. 7, 6. DOD lang tayo, dad. Abot natin DOD, malambot lang yan eh. Oo, Oh. pwede. 3, 2, ready, DOD. Up. Hmm? Atras, labas. Nice one. Kuha mo lahat yan. Okay, isa pa. Abot natin DOD yan eh. Ba't ngayon ko naisip natin lang yata? Apak. Wait lang natin yung FS natin. Okay, apak. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6. Bilang go ka. 4, 3. Makakaro, dad. Makakaro. Ready, DOD. DOD, up. Oh, labas ka. Pumasok ang chaos. Okay, labas gok. Kahit bilang gok, bilang muna gok. Apak mid. Tara, 3, 2, 1, tara pasok. Okay, 8, 7, 6, 5. Wala, tumakbo sila. Patayin mo muna yung mga langgam dito, dad. Tawal na. Patayin mo muna yung mga langgam. Ito, atras. Andyan, JL. Makro ko, boy. Ito, ready, DOD. Up. Oh, nice one. Ready, chain up. Okay, dad, kaya pumalag. Isa pa, ready. 1, up. Yung G pa, BA, ready, combo. Up. Wag na, dad. Ay na. Kuha ko naman yung tatlo. Ano, sayang. Labas ulit. Pagpilitin siguro. Sakit na talaga, Gar. 23 na deaths ko. Okay lang yan. Video. Bawian natin sa RBB. Tara, 3, 2, tara, pasok. Pasok. 6. 5. Okay, dito lang. Makro. Pumasok ba? Makro ko, dikit, dad, dikit, Patay dad. ko tonton. Wait lang. Hmm. Pamawi wait lang. Di marami dito, mga multo, wait lang. Okay, busin mo muna. Ito, Jedel, oh, ready, chain up. Okay na. Nalinis ko na. So, Davao, oh. Saan ka? Tara, angat tayo, boy. Angat tayo. Nalinis siya? Makro. Tulong tayo doon. Tulungan daw natin mag-dip. Okay, 1 minute lang naman to eh. Sige. Devo. Makro nga, boy. Makro. Saw tayo ah. Wala kang bidad ah. Combo tagos tayo ah. Combo tagos likod ah. Tignan mo makro ko ah. Hindi tayo makliban. Dito lang. Oh, Elis na kayo, boy. Atin na to. Makro.
To, ready, chain up. Macro dad. To, ready, combo up. Hindi na ako tatalon, ah. Here you go. Macro, isa pa. Atras muna, boy. Atras muna, dad. Atras. Remix tayo, bes. Ito, kill ulit natin to. Wait lang, ah. Wait lang, wala pa yan, ah. Tara, ready, combo. Up. Hindi na ako tatalon, ah. Ganun sa Macro. Tara, hanap tayo, boy. Okay, galaw tayo. Ito, sa kanan. Ito, ready, combo. Up. Atras, combo. wala. Wala na. Isa pa, ready, combo. Up. Wala na. Tara, RBB tayo, bis. Bawi tayo, RBB. Bawi. Yeah, ito